ho moneni. Mnyezi Mungu ngamtsaho haho ya Rabbal Alamina, uka tsiwasamihi, he roho hangu. Haina mndru wa eri darasa, yaparwesha mndru unideyo, yenda yakalantsize video yahe yaishiye bo mdezi waho. Ngamwasamihi uka kwadja kusudi bo Mnyezi Mungu. Ngamwasamihi uka kwadjafanya haniya uka ili wadjibiwe ndezi wa mifundi wawo nsomeso dini ne maadui wa menye dini. Ne haina yadjibiwa pvahe, tsimsamihi. Renda yakaishila basi yatsuka udjuwa le dhambi linu ne hatwari uka mndru kudjwandja mndru niyene mndru wadzima, tsiwasamihi. Ro watsudjuwa, tsiwasamihi. Ro wadjuwa, tsiwasamihi. Ro wenda kusudi, tsiwasamihi. Ro watsuenda kusudi, tsiwasamihi. Mnyezi Mungu wasamihi. Udjaaliye watsizifanye tsena, ba wadja toba, kwana uzifanya, kwadjaka udjuwa, uka mndru yewona mndru, mndru kende yaishiya, au keka hwende huishiya ngotsohundre madhambi pvwadzima no la uzambo, Mnyezi Mungu huzamba harimwa Qur'ani, إنكم إذا مثلهم, yapvo nganyi sawa na wala wazambawo, إن الله جامع المنافقين والكافرين جميعا, Mungu ngudjo tsanganya owanafiki, hau keka hwende ukantsi ngoishiyo, pvala ngotulwa harimwa liste ya owanafiki, hau ka hwisha ngudeziwa, pvaho hwende ukantsi ngoishiyo, pvo yadeziwawo, Mnyezi Mungu hatowe résultat, إن الله جامع المنافقين والكافرين جميعا. Yo nde maana pvoka mimi, ndjaparo ishiya video ya mndru unde. Yewe udjuwadje, ngamina wandru unikaze résultat ka, ngapvo ndrongo fulani zambwa djau djau, mi udjuwa ba. Sha mi ndjaparo angalia video. Ntsidjo tsanganyiwa, mi no wandru ntsu wa kiyama. Mimi, kapvatsi mndru yaparo ndeya, na kantsi nangalie video yahe. Jamais! Hautsora ze aya izo, ntsidjo dja tsitsanganyiwa na mndru, ama ndawe ntsu wa kiyama. Sabu mi uzidjuwe za lawala, mudju, nga wandru wako unambia, uka bo fundi, wambwa ndrongo fulani na fulani, wo unikaze formation. Sha mimi, nende nakentsi uka fulani udeya, nirenge video yahe nikentsi nangalia, jamais, ndjaparo zifanya. Nake mhuu, nake mtiti, nake fundi, nake tsi fundi, ndjaparo video ya mndru udeyo mndru, reka mndru ngundeyo mimi, au ngudeyo mndru, nikentsi nambe ngamwishilo video, hauka pvo ntsudjo tsanganywa mi nawo, nindirendo harimwa wala mamunafiki, hayizo Mnyezi Mungu wasamihi, haina mndru wa eri darasa, yaparo zifanya umsamihi, umdjele yatsizifanya, na, eka hawono mndru udeyo, fundi wawo, uwe mwandzo yamenye dini, wadjele watsiparo henda wakantsi wazishiliya, owazifanya uwasamihi ba kwadjafanya hakusudi. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. Ulawana neze aya zinu ikao hwamba ukana, annazani, إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها, eka mndru hangende mahala ishiye dini ya Mungu ngefanyilwa ubetizi, no wandru wa dini ngwafanyilwa ubetizi, no wandru ikao wandiso fanyiliye dini ne masahaba na wandru wa dini betizi, hau watsesheya na wafanyila blagi na wafanyila mzaha, wamba ukana mndru yatsikentsi ye nawo, shedjo kantsi ye nawo, yapvo ngudjo tsanganyiwa ye nawo ye ntsihu ya kiyama, tsibahi yake harimwa wanafiki, Mnyezi Mungu wasamihi, haina mndru eri darasa paro henda yakalantsiza mndru urideyo, Mnyezi Mungu msamihi, ba yo tsi kusudi, we ya Rabbal Alamin, اللهم اعف عنهم, tsiwasamihi mimi, yapvo yabaki ndawe Mungu utsina zikushinda, wende mwenye maghfira, wende mwenye usamihi. اللهم اغفر, Mnyezi Mungu wasamihi, اللهم اعف عنهم, utsiwatsanganye harimwa unafiki, utsiwatsanganye harimwa wandru wa ya Rabbal Alamin, sha warende wandru wema. Haina mwanadamu yakosa yatsaha samaha, Mnyezi Mungu umsamihi, Mnyezi Mungu wasamihi, اللهم اغفر لهم, Mnyezi Mungu wasamihi, utsiwatriyo harimwa wandru wadjo utsanganyiwa no wandru wayi, hauka wakahenda weshiliya wandru wayi, wadeya wandru, اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم, Mnyezi Mungu wasamihi, اللهم اعف عنهم، اللهم اعف عنهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، اللهم اعف عنهم، اللهم اعف عنهم، اللهم اعف عنهم، واعف عنهم وسامحهم، تجاوز عن سيئاتهم، اللهم اعف عنهم، اللهم اعف عنهم, Mnyezi Mungu wasamihi ba kwadjapvendza, wasamihi ya Rabbal Alamin, ezapvira kezipviri, wende mwenye usamihi madhambi, eka mndru hatubiya pvala uhumsamihi, wende warinike miadi ukaritubiye ngodjo risamihi. اللهم اعف عنهم وسامحهم يا ذا الجلال والإكرام، وألف بين قلوبنا وقلوبهم. اللهم ألف بين قلوبهم وقلوبنا، ألف بين قلوبنا وقلوبهم، واعف عنهم وسامحهم يا ذا الجلال والإكرام، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. نعم، الحمد لله رب العالمين. Hahwendeleya esheleye ze minuti emana ribakisha na dakika ntsashi. Hahwendeleya ze minuti tsibakisha na 5 minutes. Tsibakisha na 5 minutes. Wakati usango hisao ribakisha na 5 minutes. Naritimizi le kado la Abu Bakr Siddiq, radhiyallahu anhu. Haina ndrongo wandru waka ushinda ne maswahaba, yetsoshinda. Yetsoshinda Abu Bakr Siddiq. Wandru wabala ze mali wadja, Umar hamba, tsibale nusu yahe ze mali tsidja. Hotimizi, Abu Bakr Siddiq yetsobale mali yahe piya hadja. Hayi. Hayi bo, habala piya hadja. Wandru, haina ndjema wandru waka ufanya, e maswahaba piya, Abu Bakr yetsoshinda wandru. Kapvatsi mndru aparo mshinda. Basi ngani mnikoni mna kiso mdzima na paro mvumbua ili ridjo uroha iho, ba ze miniti ngizo ntsashi, sha toujours Abu Bakr ndiye abaliya ye épisode inu harimwa e boyingi inu. Basi ngapvo usiku Abu Bakr Siddiq, pvo yashinda ye maswahaba piya ho mdjini, ze ndjema piya yetsodja premier, na pvo izo waka ushinda na ho trengweni. Eka iyo ndapvasa Abu Bakr hadjo ndezi wambilwe pvala lapvo apvo, pvala ye vantara. Nawambe ze kweli, ritsambe ndapvo. Kweli ura. E maswahaba ni mndru akobale mbapvi yashinda yadje omsirini, wa mpublic. Omar abale nusu yahe mali hadja hantsi, en public. Aba Abu Bakr Siddiq enda bala piya mapesa yahe hadja hantsi, en public. Hamba tsi bala piya ndja hantsi odaho, eka iyo ndapva hadjo ndeziwa. Mwishiye uvantara. Mpaka tsodjambiya ri bala towe mali yahe piya, bala ngwandzo afanye kabala nguro Mungu. Kurantsi ndiri no vantara. Edjo amba kweli ngudo tapiwa. Eka Abu Bakari ne maswahaba zinu waka ufanya. Wadodja we hantsi ze mali hosoni mwa mtrume ne maswahaba. Mndru yedjuha mpublic yamba tsitowa djau. Mndru adjamba, hayi, ili no pwarwa. Eba nu kuna udja wapara mtrume secret wamnika. Na mwishi. Zidi za mndru adjamba, e kuna udja wapara mtrume secret wamnika. Zinu e maswahaba waka ufanya. Eka nde zama zinu za ndadjale. Ra mafundi wa dini wadjo hima wareme maswahaba wa mtrume, hata mafundi wa dini wadjo hima wareme maswahaba wa mtrume, wadjo hima wawadeye, wambe la pwawa, ula uvantara, ipvanu kutsudjo wapara mtrume secret, wamnika. Izi ni mparo secret za barindi. Na iyo tsi mndru ya swadaka ya mndru uho mndru mba indru ya bwanda. Sha iyo ndrongo za hatru Waislamu rifanyao. Izo zo ndo ka secret da. Eka mwandzo nipve mndru mayele, amdjo bwanda nimbe. Mwandzo nipve mndru vero, amdjo bwanda secret nimbe. Sha zindrongo za hatru Waislamu ngarifanyao. Haina mndru ngudjuho tengweni. Omar amba tsitowa djau. Bakar adjuha tsitowa djau. Abdurrahmani tsitowa djau. Badi iyo nde dini. Zindrongo za hatru wendji rifanyao, lazima zipvenulwa. Wanu ngarishindanao harumwa ze ndjema. Nde namna. Subhanallah al-azim. Basi eka ndo wakati unu, basi o Abu Bakar wadjo ndeziwa. Abu Bakr Siddiq nguhimu hatowa, Omar ahimi hatowa, ngwashindanao ze ndrongo zila piya, eni mndru kutsotowa, wala towa, wala towa, waka ushindana. Pvahe Omar bin Khattab haono ka, haina rafanya, rashindana, Abu Bakr ngutsonishinda. Haina nafanya Abu Bakr ngutsonishinda. Ye nifanye, hamba, nani bwandaye, ba zinu za public piya, tsishindwa. Na nende nafanye mna ndrongo wa secret. Ili nishinde Abu Bakr apva. Iyo nde namna yafikiri. Uka redja ho tengweni, ngaritowa udjau, Abu Bakr ngutsotowe piya, hanishinde. Ngarifo ndjau, ula towa, ho tengweni, en public. Omar amba, rangu tsishindwa eza public rishindanao ze ndjema ritowawa, mtsoshindwa, ena nende natsahe mna ndrongo wa secret. Ndjo ubwanda yami sha nifanye, no nishinde Abu Bakr Siddiq secret, pvopvo ko ngutsonishinda ye public. Pvahe Omar harambiyo, haroha ho mdjini Madina, hendza he ho msiruni, malavuni. Hendza he ho malavuni. Hende ho msiruni we malavuni wo. Basi ho msiruni malavuni yahenda. Ho msiruni malavuni yahenda. Henda parisa mna nyumba. Ye mna nyumba wola ngapvo mndru mdzadze pvala. Ye mdzadze wola ye irewe. Irewe. Ye handicapé. Katsudjuwa henda, katsudjuwa ufanya mba ndrongo, nge pvo iri djubani. Mtru mbole, ambole, maha, 90 ans, 100 ans, nge mbole katsushinda, hatsoka ntsi pvale. Omar hamuzisa, ngumdza. Ye pvanu woka wena ndo, amba mi tsoka pvanu ami sha. Harimwa mna nyumba woyi, ami tsoka pvanu. Ye shahula, basi, bo mdza, rangu leo tsirenge dhwamana, ngamdjo enda netsahe shahula pvo tasini pvo masiku nehwereya, iyo secret hangu mi nawe. Inu hambwa secret, hauka inu mndru upvo mndru mdzima. Ndo abo secret, mndru ngondo afanye secret. Sha ndrongo za wandru wafanyao, zizo ka public. Misihiri, ze madrasa, wandru ngwasaidia mndru apvahiziwa. Yo wandru wendji ndo wafanyao, lazima zipvenulwa. Mtrume akauzifanya, akaupvenuwa, ye utowo djao, wala hima towo, wala hima towo, zikaufanyiwa. Sha inu, we mndru ndo asaidiye mndru waye tsi, ya bwanda ya mbeba, kendo ndo msaidiya cash, secret. Hamba, ngamdjo enda nadorenga mba hindru nehwereya. Hinu usiku, sha ike secret hangu mi nawe. Ye mdzadze amba tsikubali. Kapvatsi tabu. Omar ende ho mdjini, hende alekeza shahula bala hamwere mdzadze hale. Ye deuxième jour, Omar abale shahula pvo tasi ngudjo, hatsona Abubakar Siddiq, nguroho harumwa mna nyumba wola. Abubakar Siddiq, nguroho harumwa ula mna nyumba, Omar arwaye mihono. Ha? Ye hunu Abubakari nguhudjuliyo ndahu. Ye ni mtsotsa wa Madina. Heni ndrongo ndjema rafanya ngutsorishinda ho tengweni. Apvaha tsamba mna bwanda ye mfanye mna ndrongo wa secret. Tsidja msiruni hunu, ndo bala shahula de mwere. Hayi. Ye hunu Abubakari Sidiki nguhudjuliyo ndahu, bade mndru yandzo fanya ndjema, ye hunu ahudjuaje. Omar abwandaye, hadjifitsi mapvaha na bwandaye. Ngure mwezi sabu zake. Katsuro, habwandaye. Adzama pvale, asione. Habwandaye, atsudjone. Hata Abubakar Sidiki haroha hendzahe, Omar andja ho dahoni. Hala uliye mdzadze hantsi shahula. Bo mdza, ha. Yedje salamu. Shahula tseshi, marahaba. Ye mndru yaka pvanu wola ndo. Mndru aka pvanu, ule nde yuvi ule. Ye mndru yaka pvanu, e wola ndo. E mdzadze ula amba, ola mi tsidjile dzina lahe. Mi tsidjiye uparwa ndopvi. Dje, hamba ola mi tsidjiye uparwa ndopvi. Dje, mi tsidjiyo hawo wala dzina wala mi tsimdji. Sha, ngamina 2 ans. Quoi? Ngamina 2 ans, maha mili. Wola nde mndru unere yo mba hindru pvo tasi, no pvo masihu, heni wakati wa mendru ya hula, yende unere yo. Pvo tasi ye unera tsili, pvo djuna nera tsili, mi tsimdji uparwa ndo, wala hata mi tsidjo hawo. Omar amba, ha, ha, chapeau. Abubakari, basi, basi. Aha. Hatema koko, walo misiruni, watsauna mendru ya hala, pvanu wendo bwana tsini wenda, wewe rasha hula pvo tasi, na si ngasi ho mdjini kartsi zidjo, pvanu ngatsi ngozungula huna pvanu, hurishindi ho tengweni, hateza secret za bwandaye. No, haizo, Abubakar Sidiki, tsiparo mwambiyani ye kiswa iyo sha, tsika handzani mtamaniyeni. Ye kiswa iyo, rirenge, ritamaniye Abubakar Sidiki, uka we piloti wastahiki, we mwanadamu wastahiki, we mndru wastahiki, rihutamaniye, hola wahaho, huwanile dini, hurumiya ze mali zahaho ne ze nvu zaho, huwanila ye dini ya Mnyezi Mungu. Ili niwaswiliye dakika ya mwiso, tsibakisha na 2 minutes. Zika kati ze mbili ze ndzazo. Ili niwaswili ze 2 minutes zabaki bahi. 2 minutes basi. Pvo navumbwa ye kiswa yahe koko woyi yaka udo saidiwa ni Abubakri. Ntsoisheleya wakati Mtrume Musa, be sha tsiparo vumbwa ye kiswa yo sha ngiyo muhimu nitiye pvanu, harimwa ze 2 minutes zabaki. Ntsoisheleya wakati wa Mtrume Musa, yaomba Mnyezi Mungu, ngamwisheleya ye kiswa iyo, isheleya ngudjo tadjemu yapvo. Mtrume Musa haomba Mungu ka, ya Rabbi, nakovendza uniwonese jirani waho mpevoni, de uvi atsoka voisin. Wo Mtrume Musa, wola yanikwe Taurata, wola yaka udo rongoza Mungu, wo mtrume wa kamili, wola yanikwe mbuda yareme bahari yapasuha, wola yapveshewa Mfirauni ende yamweleze, wo mtrume mtukufu, nguziso ye jirani wahahe mbepvoni. Yapvo eka ngawe jirani na Mtrume Musa, apvo ngodjoka jirani he mitrume, pvoka mitrume ngwadjoka majirani. Yapvo ngodjoka jirani na Mtrume Muhammadi, Mtrume Isa, Mtrume Dauda. Ko ngwe mitrume ngwadjoka majirani. Yapvo eka ngawe jirani wo mtrume mdzima, apvo mitrume piya ngawe jirani, ngawe voisin. Hauzisa Mungu ka ngamwandzo, unambiye e jirani wahangu mbepvoni. Mtrume Musa afikiri ngudjoka hambiwa mndru wali. Akwafikiri, atsoambiwa mndru wali, mndru mra Mungu swafi, hau mtrume fulani. Ndizo Mtrume Musa akwafikiri ka ngudjo ambilwa ka wo swahaba, hau mtrume, hau mndru fulani. Mnyezi Mungu hamba, e jirani wahaho, tswenda mahala fulani, e mndru djo pvira yapvo, wo nde jirani waho mbepvoni, ngudjoka voisin, à côté direct. Heni sa udjo roha ngodjo mwona mbepvoni. Mtrume Musa ngwendo, yende, yani, ize fikira, yende yawone mtrume fulani yapvire pvale. Jirani wa mtrume, yende yawone mtrume fulani, yawone nabii, yawone swa mndru nabii. Mtrume Musa ndahimi, hatsone mna motro simple, jeune, normal, yapva mbeza nguo zahe, yapvira bala mbeza mikate. Ha. Woyi nde jirani wahangu mbepvoni. Woyi nde jirani wahangu mbepvoni. Mtrume Musa kadjelewe hadisi. Mndru simple. Yabala mbeza mikate. Hatsobala mbeza, hafamba service, mbeza ngoza, badala hazini. Enda kaufanye mbeza ménage zahe, enda kaupveya, yiko yahundre mbeza mikate. Ha? Mbeza ménage, nda pveye, yarende dje, yahundre mbeza, yahose mbeza mishana, yahundre mariziki ya halali, yahufanya, ende yalime. Haina mndru ngena hazi ya. Ngapvo sisi pvoko hazi hatru babufu ya utowa darasa, usomesa, ya uhutubu, nde hazi hatru Mngu yarumbi, haina mndru ngena hazi ya. Ngapvo wenda uhula, haina mndru ngena hazi. Ngapvo wahutubuo, ngapvo wadusomesao likoli, ngapvo wafanyao, ngapvo wapvihao, haina mndru ngena hazi. Wola mndru pvoko hazi yahe mndru jeune, hazi yahe tsonda fanya mbeza hazi hula, halimi, hapvo, huzwe mbeza zila. Mwenyezi Mungu hawusa Mwenyezi ya Rabbi. Ndjaona mndru mtrume yapvira pvanu, wala nabii we. Kudjaone motro yapvira pvala, ula nde jirani naho. Ndola. Nde motro simple wola basi. Ula nde jirani hangu be pvanu. Mtrume Musa, zindrongo zimwetoni, hashangaya. Iwo imotro harende, ha? Mtrume Musa hamba, keri nadjuwe. Imana hindri ne motro wo yadjoka uka voisin wahangu. Nadjuwe mana motro yadjoka uka jirani wahangu, mbepvoni, yeza bari. Yeza bari. Mtrume Musa alayhi salam. Hapviri, hapviri, hapviri. Haone motro wola handjia harimwa mna nyumba. Mwana nyumba mtiti wa nkatsa. Mwana nyumba wa nkatsa, ile pvoko kaitsina toli, kaitsina, yani, brique. Sha wana nyumba tsa wala wafanyiwa ha malafu, tsi djindji na masantsa kele. Motro wola handjia hula bakata haroha. Mtrume Musa habwandaya, handjia ho dahoni hula. Haparisa mndru mdzadze, mndru koko, ulo mfumatso, katsuona. Ye mdzadze wola haparalize ye mihono. Hazingarwa ni AVC ye mihono, ye mdzadze wola. AVC mihono. Ye matso katsuona, afwe matso, ambole kasiona. Mihono paralysé. Katsushindo djuha. Opvanu alo pvala, mpaka djusiwa, mpaka yende, mpaka djusiwa, fanya zo ndrongo. Mtrume Musa hashangaya, hawuzisa mdzadze wola. Bo mdza, inga we mnono, ame mnono. Salam, alhamdulillah. Ewe Isilamu, ame Isilamu. Yewe uswalidje, inamna yinu, kapvatsi mndru ko husaidia. Tsiwono motro yapvira pvanu apvasa yandjo udahoni hunu, hapvitsi ile raha roha. Ye mdzadze wola hamba, wola nde mwana nazaya. Ah, ule nde mwana wangu namzaya pvanu. Ye mwana wola, ngono tsi paralysé mihono, AVC. Ye mindru mi tsishindi henda pvanu ngami mwade mindru tsena. Ntsuona, wola nde mwana hangu. Ngufanyo mba hazi. Hende hapveya. Hende hahosiza wandru malahoni. La ilaha illallah. Pvala senda dagoni, hende apveye. Wola itsofanya mbeza bricole. La katsina hazi fixe. Sha itsoparwa hula ntso unihosize pvanu hende hoso, apvwala mwana marke. Haparwa hula ntso ulekeze pvanu hende ati, apvwala mwana marke. Haparwa hule ntso uvonde, yetsoparwa hula hule, apve mbeza ngoza hende afanye mbapvi hula, ahundre mariziki yahe. Halafu, wola nde mwana hangu nazaya. Pvo tasi, yende ko hudja, hadja hanibaliya hantawaza. Pvala ngena mndrumshe. Mwana hangu, hamba pvala ngena mndrumshe, ana mndrumshe wa. Sha, kadja paro mbule mndrumshe hahe, yanifanyiliye, yatsidjo ndrongoza naye. Ye mndrumshe hahe, yatsidjo enda hata hana ngalame mdzadze hahe naye. La ilaha illa, quel jeune, quel jeune, quel jeune. Quel jeune! Na mumtine j'aime spécial motro jeune we. Mngwadjelo wana hatru, ni mashababi weshiye eze habari zinu. Ye mdzadze hamba wola, ye mndrumshe hahe ngena, sha kadja paro mbule mndrumshe hahe, eka mndrumshe hahe pvamba hindru, ye udjo hamba la nereya. Ye katsina mba pure mndrumshe hangu ye, mndrumshe hahe udjo handauliye kapvatsi tabu. Sha kadja paro nike mndrumshe hahe hazi. Uka enda hose mdzadze, enda pvaze mdzadze, eshele mndrumshe hatsidjo enda hata handiso niye ngami mdzadze. Handiso nangala naye, hauka ye mwana hangu ye kandza mndru anangale naye. Ye mwana hangu waende ko hudja hadja hanibaliya. Wola mwana mme motro jeune, garçon, hamba ye univinga. Hata ho toilette, ho mshanani, ho mrabani. Hamba ye unifanyiliye stanji hangu. Hauka ngono mihono paralysé. Ye udja yeye nde mwana nazaya. Mdzadze wola katsudjo woyi ndo be urongoa wo. Woyi mtrume Musa nde uziso mdzadze. She mdzadze katsudjo ewo yindo. Katsudjo ewo yindo be. Ngumuziso basi, katsudjo ewo yindo be. Ngombe hadisi. Hamba ngono mihono iparalysé. Wola nde mwana nazaya. Ye udja hanibala ndo mshanani. Hanihoswe najisi. Hanistandjiye najisi. Hanipvaza ye nguo mi mdzadze wahe. Hanibaliya. Hanitawaza. Hadja hanihantsi wairi dju. Tsikantsi wairi dju pvanu tsiswali. Hadja hanipishiye mba hindru. Hanilekezeza, hanilisa. Hanihantsiza. Bahi pvala yihenda hazini wo tasenda fanye mbe za brokoli zahe hundre mariziki. Habala hadja pvanu, harudi ndza hende hanike mdrumshe wahe yahahe, harudi hadja hanangalia mimi. Ye kabuli ya hata mdrumshe, yatsidjo nangalia nayi, hau hamrongoza nayi, uka tsilemewa na mdzadze waho, tsilemwa djau jamais. Sha yende kunifanyila ze ndrongo. Hana yehe motola. Pvala sa nike rasu ya pvaha nilekeziza, pvala sa nilekeza ze ndrongo, pvala kaenda wone mdrumshe amwangaliye, ngudjo rudi aredjeyi pvo djioni, yadje yanilise, yanitawaze, yanilekeze, ya umshanani, ze ndrongo piya, hata niswali, nile, yanilaze, nilale, yanredjedje, nge yandjiye harimwa ye nyumba yahe mdrumshe wahe. Inde mna nyumba wahangu, wahe mdrumshe wahe ngiyo pvala. Kadjanibaliya hata yanihantsi hahe mdrumshe,